mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, magandang morning, mga kasangkayan. Magandang morning, Eastern Visayas. Magandang morning, Pilipinas. Aton oras, 3 minutos an nakalabay han alas 8 ha aga. Ini na liwat hi Daisy Lalosa Belizar han Radyo Pilipinas sa Borongan, an magmamangulo o magpapanagbalay ha aton pan Miyerkules nga edisyon, Taramdan Good Morning Eastern Visayas, March 4, 2026. Siyempre, ha supervision hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda. Ha technical section, kaupod namon hi Chief Tech Joy Policarpio and Engineer RV De Dios. Ngan ha production naman, Ate Pen Pumida and Engineer Sok Aberia. So, tikang ha sentro hiton Sinirangan Visayas, ini adton nga masasarigan nga mga notisya. And good morning, Eastern Visayas, adton nga surok ha mga pinakabag-o nga mga panhitabo ha aton rehiyon. Iginpapadangat ha iyo ha pagburublig han Presidential Communications Office, pinaagi han tulo nga estasyon han Radyo Pilipinas ha rehiyon. Tikang ha RPA Borongan, Calbayog, ngan Sugod, ngan sugad man, inuupdan kita han Philippine Information Agency. Pati na han Visayas State University. So, kami in magkakaurusa ha pagpahamtang hadton pinakamapaso nga notisya para yana nga adlaw, Miyerkules. Tikang ha kahimtang hiton panahon ngadto ha pagtutok hiton marisyo nga nagpapadayon nga Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet 2026 ha Baybay City. So, mga kasangkayan, tikang ha isla hiton Samar, Leyte ngan Biliran, aadi kami ha Taramdan Good Morning Eastern Visayas, an katig-uban hadton mga notisya nga gindadara ha iyo han gobyerno. Nga diri kita maglangan, ano, unahon ta pangumustahon adton sitwasyon ngan laray uluhan hadton mga balita tikang ha Radyo Pilipinas, Calbayog. Uy, where are you, Sir Jean? Magandang morning, SM Jean Novelon, hiton Radyo Pilipinas, Calbayog. Oo, adi adton aton magigin sequence, ano, haton pagpahamtang haton mga balita. RP Calbayog, Philippine Information Agency, pinaagi kan Miss Eileen Diaz. RP Sugod, magandang morning kan Miss Dalia Atwil. DYDC. Oh, we have Miss Micaela. Magandang morning gihapon. Ngan kami naman didi ha Radyo Pilipinas, Borongan. Sige, unahon ta anay. Samtang naghulat kita hiton RP Calbayog, kadaon ta adton Philippine Information Agency. Miss Eileen Diaz, magandang morning. Kumusta iton iyo sitwasyon ngan headlines han mga balita tikang ha Catarman, Northern Samar? Good morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Ma'am Daisy. Hi, Ma'am Dahlia and Ma'am Micaela and Sir Chin, nauray la ada si madali nga panahon. Good morning, Eastern Visayas, labi na aton mga mamaratian, aton mga viewers. Ngan diri sa norte san Samar, madalumdom, pero for the past 2 days, mapaso ura-ura an sudang, pero yana madalumdom la an panahon. So far, ginlalaoman naton nga diri na mag-uran, ano, pero kay natikang na an kapaso san panahon. Ngan san amon pagtaga kuryente, waray abiso sin power interruption sa weekend, bangin kon mag-abiso ini, adi na sa bangin buwas or sa Friday, pero sa yana, waray pa abiso an NGCP and nor sa BILCO sin bisan nano nga mga power interruption sa bisan diin nga lugar sa norte san Samar. Ngan sa pagtaga-PASI-ORDEN, mamurayaw an amon probinsya, labo la sin mga isolated cases, nga maaram naman kamo nga may natabo nga pamusil, kasumpay pa gud san, sulod pa gud mga first days an aton, or second days an aton Women's Month, ano, And uniform personnel pa gud, Miss Eileen. Yes, opo, an perpetrator. Ini nakakasubo, pero so far sa yana, wara pa kami nakuha nga development, ano, news and update kon nadakop na. Pero naniniguro, nakita naman naton may na mga statement of condemnation an mayor san Catarman, an PNP and DPWH, kay engineer ini siya sa DPWH, First District ngan an military, nagpatapod man an military nga mabulig sila sa PNP nga masulbar ini nga kaso dayon. Brutal, ano, Miss Eileen? Parang brutal nga klase hin pagpatay. Imagine, babaye. No, tapos, related pa gud. Oh, related, again, related sa, ano, Women's Month, an aton mga katungod. So, ini nagkaso siya sa Davao, hearing actually sa morning sa VAWC, niya nga kaso against hiton nga perpetrator. Pero wara kadayon kay parang may, wara an judge, paglusad niya ada pagawas niya amo natabo an pamusil. Anyway, so far, bisan an komunidad nagbabantay, nagmamatyag, nabulig para masulbar ini nga kaso kay kairo man, labi na an kabataan, may duha nga kabataan ini nga aton igkasibabayi nga ginmapusil didi sa norte san Samar. Ngan, oy, oy, Wednesday, naka-purple. Every Wednesday, supposedly, magpo-purple kita. Women's Month. Nakalimutan na. Okay, opo. Anyway, amo an akon headline, ano, kay madali kita. So far, an sa partner niya. Mamurayaw, iton nga lalaki, former live-in partner. Iton nga sundalo, former live-in partner san biktima. Actually, yeah, nag-live-in sira, pero ito niya ni, umuli na an girl san iya family kay an alleged, ha, alleged nga mga, an mga istorya nga abused an babayi. So, umuli siya. So, nag-file siya VAWC against sa iton iya live-in partner. Amo natabo. So, pero, Kumusta na an bugto san babayi? Naka-survive. Naka-survive an manghod, Kent an ngaran. Naka-survive kay may-ada hiya tama, tapos naagapan man dayon kay nanawagan sira, nangaro sira bulig sin type B nga dugo, nakadto sa ICU, pero so far, amo nahibaroan, naka-survive siya, pero ongoing pa an iya treatment sa yana. Injured siya, oo. Waray pa madakop an miyembro san Philippine Army nga suspect nga taga Catbalogan? Waray pa kami development. Early morning kanina tumawag, nag-message ako sa military and PNP, and nasugad sira nga wara pa update an PNP san report kon nadakop na kon wara pa. So we're waiting for, ano, for the update of PNP, and hopefully nga maging masulbar ini as early as Anyway, kay nagbuburublig naman an ngatanan nga mga puwersa armada, labi na an aton PNP sini nga kaso. Unta may himuon liwat an 8th Infantry Division kay usa nira nga tawhan an person of interest sini. Yes, oo, in fact, may statement sira pagkondena san natatabo ngan nasiring sira nga mabulig sira sa PNP nga madakop an ini nga nakapusil nga gin-alegar nga miyembro san 8 ID ada sa na-station at Catbalogan, Samar. Okay. So, sa amon headline, pagtapos san saro ka bulan nga Civil Registration Month, PSA ginpasidunggan an mga abtik nga LCRs sa norte san Samar, ngan Fire Prevention Month ngan Women's Month dungan nga ginlunsar sa bungto sa Catarman ngan sa probinsya sa norte san Samar. Tikang sa PIA Northern Samar, sa ngaran sa amon Regional Head Rian Arento, ini si Eileen Nalazon Diaz. Back to you, Ma'am Daisy, para sa aton second part of this Good Morning, Eastern Visayas. Eastern Visayas. Thank you, Miss Eileen. Hadton napauna nga impormasyon ngan sugad man headlines han mga balita tikang ha Philippine Information Agency, Catarman, Northern Samar. This time, kadtuon ta, Radyo Pilipinas Calbayog, ESM Jean Navilon. Magandang morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maupay nga aga, kaupod Daisy, ug sa bug-os nga pwersa san DYES Borongan sa pagpanguna ni Station Manager Ruth Abunda. Ngan kan kaupod, kauban Dalia san DYSL Sogod, Southern Leyte. Kumusta na an bug-os nga pwersa san Sogod sa pagpanguna ni Station Manager Dindo Alaras? Good morning liwat kan Ma'am Micaela dida sa DYDC FM sa Visca, sa Baybay City, Leyte. Ngan, kumusta na adton resulta san mga nakakaabot san mga medalya? So far, yana, ikapira na ka adlaw, ngan sugad man, nano na an ranking sa mga medals sa tanan nga mga delegation, ano. Didi sa siyudad san Calbayog, mahudlom yana ngan sa peace and order situation, mamingaw man, waray mga untoward incidents sa naglabay nga 24 hours. Sa pagtaga-tubig, an Calbayog Water Company may-ada service advisory, water interruption, waray abid an iyo mga gripo. Tungod ini sa network maintenance sa DMA Burabod. Iba pa nga pahibaro, tikang naman, nga di naman kita sa Samelco 1, kon may-ada ba notice of power outage, kitaon ta didi an post. Sa Samelco 1, so, waray didi, ano. Waray didi naka-post. Para la ini san GCash advisory. We are currently resolving minor technical issue with GCash para masiguro an accurate ngan timely posting san iyo payments, please see our authorized partner channels or pay at the Capoocan, Gandara, and Carayman offices in the meantime. So, diri anay ni yana magagamit an GCash kay may aberya. Ngan, bueno, para sa aton mga headlines naman nga igpapasa niyan sa second 30-minute stretch san Good Morning Eastern Visayas. Calbayog City nakiusa sa pagsalin-urog sa National Women's Month 2026. LGU Gandara, ngan Kalahi Seeds padayon nga ginpapakusog an pagburubligay. Northern Samar target nga magin lisensyado an tanan nga 24 nga primary care facilities san probinsya. Amo adto an aton mga headlines, mga detalye katukiban nuruniyan sa second 30-minute stretch. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, ESM Jean Vilon, haton mga pauna nga impormasyon tikang ha Radyo Pilipinas sa Calbayog. An aton oras, mga kasangkayan, 16 minutos na nakalabay han alas 8 ha aga. Ngan kadtuon ta naman an aton usa pa nga sister station, Radyo Pilipinas Sugod, nga pinamumunoan ni Sir Dodens Alaras. Kaupod naton hi Miss Dalia Atuel. Magandang morning, Dalia. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Days, good morning. Good morning sa aton nga mga kauban diha sa RP Borongan. Same with Sir Jean sa RP Calbayog, Ma'am Micaela sa DYDC VSU Baybay, and kang Ma'am Eileen Diaz sa PIA Northern Samar. Yes, sa update sa ato nga panahon dinhi sa Southern Leyte. So far, maayo ang ato nga panahon and we are hoping nga magpadayon, no, ang ato nga sinati nga panahon dinhi sa Southern Leyte. And update sa ato nga peace and order situation. Oh, so far, wala may mga dagko nga panghitabo, wala mga untoward incidents sud sa 24 ka oras nga nakalabay. And ato lang gihapon ipasabot, no, nga kaganinang pasado 1:30 sayo sa buntag, no, gitay-og ang Southern Leyte kaduha. No, hinuon dili ana kakusog, but duha sa ato nga mga lungsod sa Southern Leyte ang nahimo nga epicenter. Kini ang lungsod sa Bontoc, nasa 1.7 magnitude ang kakusgon, ug ingon man diha sa lungsod sa Anahawan. O, pasado alas 2 sa sayo sa buntag karong adlawa, no, sa 1.9 magnitude diha sa lungsod sa Anahawan. Amping sa ato nga mga kaigsunan, hinuon walay gilauman nga mga aftershocks. No, but amping-amping gihapon. Update sa ato nga sugang dagitab. As usual, duna gihapon tay power interruption karong adlawa. No, so duna tay scheduled power interruption karong adlawa diha sa Barangay An-an sa Hinundayan. O, kani Pacific area na kini nga bahin sa ato nga lalawigan. So nagsugod kini karon nga alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. So, whole day ang pagpaong karong adlawa ug ugmang adlawa. So, take note, Wednesday and Thursday ang ato nga scheduled power interruption. Ang hinungdan niini, mga higala, o mao ang pagpahigayon ining single phase line reconductoring from bare to insulated. So, again, gihangyo ang ato nga publiko, labi na to ang ato nga mga miyembro konsumidores, no, nga sabton ang kining power interruption, scheduled power interruption sa ato nga SOLECO. I-charge ang inyo nga pwede nga ma-charge, power bank, cellphones, ug uban pa nga mga gadgets. Yes, sa ato nga update, mga nag-una nga balita para karong adlaw nga Miyerkules. Probinsyal nga kagamhanan sa Southern Leyte, pormal nga nag-turnover sa GADSIL. Filariasis screening pagahimuon sa Limasawa, Southern Leyte. Og PESO Silago, nagpahigayon og labor education sa mga tinun-an sa lungsod. Yes, sa ato nga pagbalik, ato nang ihatod ang kompletong detalye niini. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Dalia Abiera Orit. Daghang salamat pod. Ato din kauban na sa master control, o Engineer Nuki Parado, ug ato nga mga intern sa Southern Leyte State University. Tung oras, alas 8:19 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Thank you, Miss Dalia. Haton na pauna nga mga impormasyon tikang naman ha Radyo Pilipinas sa Sugod, Southern Leyte. Ngan this time, makadto naman kita hiton aton usa pa nga kasugbong ha pagbabalita, DYDC, hiton Visayas State University ha Baybay City. Pangumustahon ta pinaagi kan Miss Micaela Gongora iton sitwasyon ha nagpapadayon nga IVRAAMI 2026. Magandang morning, Miss Micaela. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning. Good morning, Ma'am Ma'am Daisy, no, from RP Borongan, to Ma'am Eileen, as well as to Ma'am Dahlia and Sir Jean. Yes, sa kinatibuk-ang puwersa sa nagkadaiyang istasyon, no, nga nagkahiusa alang ni atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Matag alas 8 kutob alas 9 sa kabuntagon. Yes, adlaw nga Miyerkules karon, ug lain na usab nga mga balita updates ang ihatod kaninyo, mga higala. Oo, sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora ang inyong makauban gikan sa VSU DYDC FM Baybay City, Leyte. Good morning as well diay sa atong mga nagpaminaw or viewers sa atong Facebook Live, ingon man sa mga nagpaminaw via 104.7 sa atong radyo, mga higala, CBN, ano? Okay, so mag-una ta sa update sa atong panahon dinhi sa dakbayan sa Baybay. So, dili ingon kainit ang atong panahon karon. So, medyo cloudy, apan wala pod ta nakasinati og mga pag-ulan. So, maayo na lang kay ni-cooperate pod, no, ang atong panahon karon kay, of course, aduna tay big event, ang IVRAA Meet 2026. So, ang atong panahon karon, 25 degrees Celsius, real feel 26 degrees Celsius, mga higala, no? So, bisan pa man dili gyud ingon kainit, dili gihapon nato kalimtan magdala og proteksyon, no? Mag-inom og daghang tubig, labi na sa atong mga athletes or sa atong mga, yes, coaches nga anaa gyud sa field, no? Kay, oo, medyo init gihapon sa ang panahon, daw dili ingon kasirak ang atong adlaw. And alang sa partial unofficial results as of March 3, kagahapon, mga higala, 5 PM, mao pa ni ang pinaka-latest nga gipagawas, no, nga resulta, 5 PM kagahapon, Marso 3. Oo, nanguna na, mga higala, no, sa overall medal tally, nanguna na ang Ormoc City. So, if you are wondering, siguro ang atong mga suking tigpaminaw or ang mga viewers or sa nakakita sa Facebook post, ang sunod sa Ormoc City is ang atong, ang Tacloban City. So, bisan pa man og ang pinakadaghang medal, ang sunod sa pinakadaghan og medal is ang Leyte Division, apan ang gibasihan, mga higala, sa ranking is ang gold medal ra man gold medals, no? So, mao nang ikaduha ang Tacloban City, ikatulo ang Leyte Division nga adunay five gold medals, ikaupat ang Samar Division. Adunay four gold medals. Ikalima ang Northern Samar Division. Oo, and mao, top five lamang, mga higala, no, ang atong isibya aron na dili kay ta madugay. So, yes, alang sa dugang kasayuran, mamahimong bisitahon ninyo ang Facebook page sa Department of Education Region 8 or sa IVRAA Meet 2026, diin nakalatag ang breakdown sa mga medal. So, naay uban nga nag-comment nga, no, nga dili kuno ang Leyte ang rank two or, oo, tungod, mga higala, kay ang gibasihan again is ang gold medals, mga higala, no? Ilan na yung gold sa ano, Micaela? Ilan na yung gold ng Ormoc? At saka yung number two? Oo. Ang Ormoc City, nakalimtan na ako. Ang Ormoc City, aduna nay 11 ka gold medals. Ang Tacloban City, adunay six ka gold medals ang Tacloban City, ug ang Leyte adunay five gold medals. How about Calbayog? Pira na an mga medals? Ang Calbayog City, sir, base sa gipagawas diri, ano, adunay usa ka bronze medal, so rank 12 pa. Kagahapon pa man ni siya, continuing pa man ang mga duwa, no? So, no, aduna pa yung mga duwa karong adlaw. So, possible nga ma-change na pod ang ranking unyang hapon or ugma pohon. So, mao kana, mga higala, ang update sa atong IVRAA Meet 2026. And lain pang update o kalambuan dinhi sa dakbayan sa Baybay, adunay Agritourism Trade Fair nga ipahigayon Marso 1 kutob 31, ato, ubos kini sa pagsaulog sa National Women's Month. Mga higala, atong suportaan ang atong mga farmers, fisher folks, and producers. Anaa sila nahimutang sa may Baybay City Hall, no? So, mamahimong mobisita didto kung aduna ugaling moy gikinahanglan nga mga palitonon, no? And by the way, nagpagawas usab og pahibalo ang atong Baybay City Information Office sa mga kwalipikado nga maka-avail sa theoretical driving course kon TDC on March 14 to 15 nga ipahigayon sa makeshift building located diha sa likod sa Metro Retail Stores. So, ang inyong, para makahibaw mo kung unsa ang inyong angay dalhon ug kinsa tong ni-qualify, mamahimong kitaon ninyo yung mga pangalan, no, na naka-post sa Baybay City Information Office. So, adunay mga gikinahanglan nga dalhon sa atol sa maong theoretical driving course. Libre ba? Yes, libre po ini, ma'am. And except lang sa snacks and lunch, no? You have to bring your own snacks and lunch. Oo. So, 169 lamang out of 200 registrants, no, ang ni-qualify niini nga TDC, mga higala. So, meaning nga duna pa 31 nga remaining slots for those who are interested nga mo-avail niini, mga higala, no? So, kinahanglan lamang kamo mag-fill out sa Google form nga anaa naka-post gihapon didto, and then, of course, mag-attach sa photocopy sa inyong PSA issued birth certificate or national ID. And ipadala na na didto sa buhatan sa LTO, no, para ma-confirm ang inyohang registration. Okay, so walay abiso gikan from the Baybay City Water District. So, we are hoping nga padayon gihapon, no, ang atong supply sa tubig. And ang LEOCO 4 nagpagawas usab og NGCP Power Advisory Number 2026-005. Aduna na po'y pahigayon nga scheduled maintenance activity along Ormoc to Baybay nga line karong Marso 14, adlawng Sabado. That would be next weekend, mga higala, no? Whole duration between 6 a.m. to 6 p.m. So, taas-taas gyud kini, mga higala. So, nagkadaiyang barangay sa dakbayan sa Baybay ang apektado niini. And yes, mamahimong bisitahon na lamang ninyo, no, ang Facebook page sa LEOCO 4 aron ma-guided mo kung unsa kini nga mga barangay kay ubay-ubay gayud nga mga barangay ang apektado niining mao nga scheduled maintenance on March 14, 2026. And sa peace and order, wala gyud tay mga major nga insidente. Oo nga, that threatens our security. Apan bag-o lamang, mga higala, no, na nakaaresto ang atong kapulisan sa dakbayan sa Baybay ug usa ka individual for violating Republic Act Number 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, mga higala. So, oo, gipahigayon ang mga operasyon niadtong Marso 1, around 11 p.m. So, padayon gihapon ang atong mga kapulisan nga pagsiguro sa safety sa atong mga baybayanon, labi na sa atong mga delegates, no? Alang ning EVRAA May 2026. Ug alang sa atong mga balita nga nakalap karong adlaw, Marso 4. Visayas State University, World Vision ug pribadong sektor nagtampayayon aron mapalambo ang teknolohiya ug panginabuhian. PhilRoot Crop sa VSU nagpatuman og monitoring sa kamotihan sa Baybay City. Atagi ang dugang detalye ning mao mga balita sa second half ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Miss Micaela Gongora, han DYDC, ano, han Visayas State University, han pauna nga impormasyon. Ngan, bueno, tikang naman didi Radyo Pilipinas Borongan, ano, bahin hiton kahimtang hit panahon didi syudad hiton Borongan. Inuran kami kanina han kaagahon, pero almost summer iton amon panahon yana. Mapaso na iton sirak hiton adlaw. Pagtagakuryente, naghibubo an taripa han amon kuryente ha 2.60 pesos kada kilowatt hour. So, ha luyo hiton mga paghitaas naman hiton fuel prices, dara hiton krisis naman didto ha Middle East. Ha pagtagapas hi orden, generally mahimyang iton sitwasyon hiton amon probinsya, sumala hiton mga awtoridad, ngan yana nga adlaw nagtikang o nag-kick off adton Women's Month celebration han Eastern Samar Police. Pero may-ada kami makasensitibo nga impormasyon kay kagab-i may-ada natad-an nga patay nga lawas hin tawo dida naman ha bungto hiton San Julian. Ini gintutuohan nga adton nawawara nga Boronganon dida pa hadton February 12. Ngan samtang ha sitwasyon o headlines han mga balita nahika han Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, Miyerkules, March 4, 2026. Syahan pagtukod hin Material Recovery Facility o MRF, problema ha basura ngan paghag-id nga papartisiparan hin mga opisyal ha barangay han syudad han Borongan upod han gintratar han Liga meeting kakulop nga adlaw. 41 bilyones pesos nga tuition para hadton 2.58 million nga mga estudyante ha pribado nga eskwelahan gin-alokar han Kongreso, sumala kan House Minority Leader Marcelino Libanan. Ngan pagpabakuna kontra rabies sa mga ayam uding ginparig-on han Provincial Veterinarian Office han Eastern Samar. So, mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha Radyo Pilipinas kay mabalik kami para aton pagpahamtang han detalye na han mga balita pagkatapos la han aton pira nga pahinumdom. Morning, Eastern Visayas. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. To celebrate Dong Dantes po ito. Sakaling magkaroon ng landslide sa inyong lugar at kinakailangan niyong lumikas, huwag munang babalik agad sa bahay nang walang go signal ng mga otoridad. Intayin ang abiso nila kung ligtas nang bumalik ng inyong bahay. I-report kaagad kung may nawawalang kamag-anak, kaibigan, or kakilala na baka na-trap dahil sa landslide. Kapag nakabalik na sa bahay, i-check ang mga pundasyon nito kung may sira o ligtas pa bang tirhan. I-report sa otoridad ang anumang nasirang cable ng kuryente o naputol na mga linya ng tubig para agad na maaksyonan. Kahit na tapos na ang sakuna, kailangan pa rin tayo mag-ingat, ha? Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ngan bueno, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 32 minutos an nakalabay han alas 8 ha aga, ngan padayon ninyo pagpinamati ngan pagtan-aw ha taramdan Good Morning Eastern Visayas para yana nga Miyerkules nga adlaw, Marso 4, 2026. Ngan yana tikangan ta na aton pagpahamtang han detalye han mga balita. Unahon ta an Radyo Pilipinas Calbayog, otro magandang morning, Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Alright, kasamang Jean, magandang morning. Otro. Calbayog City, nakiusa sa pagsirinurog sa National Women's Month 2026. Sa detalye, adi an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakiusa an gobyerno lokal san Calbayog pinaagi san City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa pagsalin-urog sa National Women's Month 2026 tikang Marso 1 tubtob 31 sa ilarom san kampanya nga We for Gender Equality and Inclusive Society nga may sub-theme nga Lead Like the Babaylan's Pilipinas. Sa ngaran ni CSWD Officer Donato Albaldo Jr., iginhatag ni Officer in Charge Janessa May Magan an rason ngan mensahe san suporta para sa selebrasyon. Sumala sa iya, nagseserbe an Women's Month komo plataporma basi ipakita an mga kadaugan san kababayin-an sa mga magkadurudilain nga larang, samtang ginaaghat an komunidad nga atubangon an padayon nga mga isyu sugad san diskriminasyon, diri patas nga oportunidad ngan gender-based violence. Ginhatagan duon liwat nga ginpapakusog san tema an papel san kababayin-an komo lider pareho san mga babaylan sa aton kasaysayan nga ginrespeto tungod san ira kinaadman, empathy ngan moral nga giya. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Tikang san Northern Samar, pagtapos san sayo ka bulan nga Civil Registration Month, PSA ginpasidunggan an mga mag-abtik nga LCR sa norte san Samar. Ginpahamtang ni Philippine Statistics Sayo ka bulan nga Civil Registration Month, PSA ginpasidunggan an mag-abtik nga LCR sa norte san Samar. Ginpahamtang ni Philippine Statistics Authority Regional Director Wilma Pirante an kanya mensahe an iya pagpasalamat sa gobyerno probinsyal ngan kasugbong nga mga bungto san manilampuson nga pag-obserbar san Civil Registration Month yana nga tuig 2026, bulan san Pebrero sa probinsya sa Norte san Samar, nga ginbuhat sa Ibabaw Hall, Provincial Capitol. Iya gintagan duon, labi na an paghatag importansya san estatistika komo tumbanan ngan basihan san pagplano ngan pag-aplastar san mga desisyon para san ikauuswag sa probinsya o sa mga bungto. Gintagan bug-at ni Governor Harris Ongchuan sa iya mensahe an kaimportante san dokumento komo susi san pangeskwelahan, pantrabahoan, ngan pakag-angbit san mga serbisyo ngan pagpartisipar san mga naabot nga mga oportunidad. An pungkay san kompilasyon san pag-obserba san Civil Registration Month mao an paghatag pasidungog ngan pag-irekognisar san mga local civil registrar o mga nagdudumara san tagsa nga buhatan san iba-iba nga bungto, labi na adton mag-abtik nga nagtatrabaho para mapakusog an serbisyo dida san pagtagarehistro nga bahin sa tagsa nga bungto ngan pagpasamak san bug-os ngan bug-at ngan kaimportante san pagrehistro nga talaan, labi na an kabuhi, kasal ngan kamatay. Labot sini, dida mismo sa programa nag-issue nga nagpahamtang sin pipira nga security paper an buhatan san mga pinili nga residente san barangay nga nasasakupan sa Catarman. Kasumpay sini, dida san katitirok ginpresentar ni Chief Provincial Statistics Specialist Maria Teresa Elizalde an kahimtang ngan nakab-ot san programa san Birth Registration Assistance Project nga padayon nga gindudumara nga ginpapaningkamutan sa buhatan san PSA. Sa pakigburubligay san Philippine Statistics Authority ngan undong san Philippine Statistics Committee san probinsya, naging manilampuson an pagtapos san Civil Registration Month nga mga buruhaton dihan nga dapit sa rehiyon. Good morning, Eastern Visayas. Sa aton nga update dinhi sa Southern Leyte, probinsyal nga kagamhanan sa Southern Leyte, pormal nga nag-turnover sa GADSIL. Ania nga aton report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pormal nga gipahigayon ang pag-turnover sa Gender and Development kon GADSIL nga nagpakita sa pagsunod sa probinsyal nga kagamhanan sa gender responsive policies ug mga programa. Ang maong selyo, simbolo sa padayon nga paningkamot sa pagpatuman sa mga lakang nga patas ug inklusibo alang sa tanang sektor sa katilingban. Nasayran nga nakighiusa ang lokal nga kagamhanan sa Southern Leyte sa nasudnong pagsaulog sa National Women's Month karon tuiga, uban sa tema nga Lead Like the Babaylan's Filipinas. Sa maong selebrasyon, gipasiugda sa Kapitolyo ang selebrasyon isip usa ka pagpamatuod sa ilang lig-on nga baruganan sa pagpalambo sa gender equality, paghatag og gahom sa kababayin-an sa liderato, ug pag-ila sa ilang bililhong kontribusyon sa kalambuan sa komunidad ug nation building. Lakip sa nanguna sa kalihukan si Southern Leyte Governor Damian Mercado, Vice Governor Rosa Emilia Mercado, ug mga miyembro sa Sangguniang Panlalawigan. Balita gikan sa probinsyal nga kagamhanan sa Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiera Orit, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Iya sa aton oras, alas 8:39 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Sa laing balita gikan sa VSU DYDC FM, VSU World Vision ug pribadong sektor nagtambayay og arma palambo ang teknolohiya ug panginabuhian. Ani ang detalye sa akong report. Sa tumong nga mapalawom ang koneksyon tali sa inobasyon sa akademya ug sa aktuwal nga panginahanglan sa komunidad ug industriya, pahigayon og pormal nga partnership ang Visayas State University pinaagi sa lahi-lahi nga kasabutan uban ang World Vision Development Foundation Incorporated ug duha ka pribadong kompanya nga nagtimaan sa mas lig-on nga paningkamot sa unibersidad sa commercialization sa teknolohiya ug pagpalambo sa komunidad. Gipirmahan ang mga Memorandum of Agreement kon MOA niadtong Pebrero 20 ni kasamtahang tuig sa Technology Business Incubator Conference Room sa VSU. Gipasiugda ni VSU President Dr. Prose Ivy Yepes nga ang technology commercialization nanginahanglan og disiplina. Matud pa niya, kinahanglan nga ang research moagi og hugot nga validation, ang produksyon mosunod sa standards, ug ang mga mosagop andam nga mo-invest aron mas mapadako pa ang operasyon. Dugang pa niya, importante usab ang padayon nga suporta sa institusyon labaw pa sa pagperma sa kasabutan. Ang mga kolaborasyon gipadagan pinaagi sa Knowledge Product and Commercialization Office Office ug sa VSU Agri-Aqua Technology Business Incubator, ubos sa Regional Agri-Aqua Innovation System Enhancement Program, tumong niini nga himuong malungtaron nga panginabuhian ug industriyal nga solusyon ang mga research breakthrough sa unibersidad. Usa sa mga kasabutan nga gipirmahan sa VSU mao ang sa JF Healthy Farm Owner sa Albuera, Leyte, ug incubatee sa VSU ATBI, Jesus Felipe D. Subingsubing. Pinaagi niini makadawat si Subingsubing og mentorship ug technical nga suporta alang sa produksyon ug pagbaligya sa taro swine. Ang inisyatiba gisuportahan sa DOST PCAARRD pinaagi sa RAISE ATBI Phase 2 program ug nagamit sa kahibalo sa Philippine Root Crop Research and Training Center aron matabangan ang gagmayng producer nga mapadako ang ilang operasyon. Ubos sa 5 ka tuig nga kasabutan, maghatag ang VSU og technical nga assistance sa unang yugto sa produksyon, magpadala og mga mentor aron mapalapdan ang merkado pinaagi sa social media ug digital platforms, ug magpatuman og quarterly monitoring aron masiguro ang kalidad ug gidaghanon sa produkto. Kahinumduman nga si Subingsubing usa sa mga negosyanteng may pirma sa term sheet sa iyang intensyon sa pagsagop sa teknolohiya atol sa Root Crop Farms and Industry Encounters Through Science and Technology Agenda Confiesta niadtong Abril 2024. Sa laing bahin, may pirma usab ang VSU kasabutan uban sa Five Shepherds Corporation pinaagi ni CEO Winston Boris T, usa ka manufacturing firm nga nakabase sa Baybay City ug bag-o lang nakadawat sa Best Licensee Award gikan sa DOST 8. Ang maong kompanya nag-focus sa paghimo ug pagbaligya sa Cassava Grates Processing System, usa ka integrated agro-processing system nga gihimo sa VSU. Apil na niini ang mga makinang cassava grater, spinner, pulverizer, ug dome solar dryer. Ang ikatulong kasabutan mao ang tali sa World Vision Development Foundation Incorporated, usa ka Christian child-focused relief ug development organization nga girepresentaran ni Operations Manager for Visayas, Bonifacio Galapan. Pinaagi sa kolaborasyon, gamiton ang teknikal nga kahibalo sa VSU sa crop production, livestock management, ug food processing aron suportahan ang misyon sa World Vision sa pagpanalipod sa kabataan ug pagbatok sa kakabus sa Visayas Field Office. Lakip na usab ang knowledge sharing, capacity building, ug community immersion aron mas mapalig-on pa ang mga komunidad nga ilang ginahimong prayoridad. Sumala sa VSU, ang tulo ka kasabutan nagpakita sa usa ka nagkahiusang paningkamot sa institusyon aron masiguro nga ang mga research output sa unibersidad dili lamang kutob sa laboratoryo, kun dili mamahimong mapaabot sa katilingban nga mapuslanon. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang syahan naman nga balita nahikay han Radyo Pilipinas Borongan. Pagpabakuna kontra rabies sa mga ayam uding ginpaparig-on han Provincial Veterinarian Office han Eastern Samar. An detalye han report tikang kan Pen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginpaparig-on han Provincial Veterinary Office, PVO Eastern Samar, an kampanya han pagpabakuna kontra rabies han mga ginaataman nga ayam ngan uding, sugad nga kabahin han pag-obserbar han Rabies Awareness Month. Ha pakighimangraw han Radyo Pilipinas, iginhayag ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Melanie Usita an importansya han responsable nga paghahayupan ngan han pagpabakuna agud malikayan an rabies. Iya liwat ginpahinumdom an angay buhaton kon may matukub han hayop. Lakip han mga aktibidad an libre nga panbakuna para han mga ayam ngan uding nga may edad 3 ka bulan paigbaw ha PVO ngan ha tagsa nga Municipal Agricultural Services Office kon OMAS. May-ada liwat libre nga spaying and neutering kon panmisit ha Marso 19 ha PVO nga first come, first serve nga nakadepende ha supply han anesthesia ngan medisina. Makikiusa an probinsya synchronized national vaccination ha Marso 11 ngan gin-aaghat an mga bungto nga aktibo nga makiusa hini. Sumala kan Usita, tikang 2022 tubtob 2024, naghitaas an kaso han rabies sa probinsya nga may lima nga human deaths han 2023 ngan 2024. Tungod hini, iginpailarom an probinsya state of calamity. Pinaagi han vaccination drives ngan information campaigns, nag-ubos an kaso hay duha nga human deaths han 2025, pero nakakaalarma la gihapon ini, pulong niya. Samtang tikang Oktubre 2025 tubtob yana nga Marso 2026, waray pa nahitatala nga bag-o nga kaso. An tema yana nga tuig amo an rabies-free na aso't pusa, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Ginpapahinumdom han PVO nga waray tambal an rabies, pero napupudngan ini pinaagi han bakuna. Gin-aaghat an mga natukub nga kumadto dayon ha pinakaharaning Animal Bite Treatment Center para magpabakuna. Bulan han Marso, magkakamay-ada kita hin mga different activities related ha rabies. Unang-una, may-ada kita mga libre nga panbakuna kontra rabies ha ayam ngan mga kaudingan. So, ngatanan hit at mga pet owners, nag-aataman hin mga ayam ngan uding, gini-encourage nam, ano, hikamo nga magdara hit iyo mga ayam ngan kaudingan basta 3 months of age na hira, nga han mga magbo-booster shot han yearly, nga dad-on ngadi ha aton opisina, may-ada kita free nga mga vaccines nga pwede maihatag ha iyo. Ngan may-ada naman kita pagbubuhaton nga libre nga pamisit, yana nga March 19, dinhi in ha opisina. Kon hin-o naman an interested, pwede niyo naman dad-on, magpalista kay apan availability naman ini hit aton mga anesthesia ngan mga medisina. First come, first serve basis. Kon hin-o it magdadara, magpapalista hin agap. And aside hiton, since hit bug-os nga nasyon han Pilipinas is nag-o-observe hini nga March as the Rabies Awareness Month celebration, yana nga March 11, magkakamay-ada kita hin synchronized nga pamakuna kontra rabies han bug-os nga Pilipinas. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. LGU Gandara ngan Kalahi Seeds padayon nga ginpapakusog an pagbarubligay. Nabalik si Suset sa niya report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagbisita kakulop nga adlaw, Marso 3, 2026, an Kalahi CIDSS Office nga ginpangunahan san bag-o nga Area Coordinator nga si Romel Elizalde, upod an iya mga staff sa bungto san Gandara, Samar. Sa ira courtesy call kan Municipal Mayor Warren Aguilar, pormal nga ginpakilala an bag-o nga Area Coordinator ngan ginparig-on an koordinasyon ngan pagburubligay san Kalahi CIDSS ngan san gobyerno lokal san Gandara. Ginhisgutan liwat sa meeting an padayon nga implementasyon san mga community-driven development programs nga nagtutuyo maghatag gahom sa mga barangay ngan magpauswag san lokal nga serbisyo. Ginpabugatan san LGU Gandara an ira bug-os nga suporta sa mga programa nga nagtutukod san inklusibo nga pagtubo, transparency ngan aktibo nga partisipasyon san komunidad. Samtang padayon nga ginpapakusog an pagpangalimbasog para sa kauswagan san bungto. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Tikang gihapon sa Laray Uluhan, adi an report tikang sa PIA Northern Samar. Fire Prevention Month ngan Women's Month dungan nga ginlunsar sa bungto sa Catarman. Dungan nga ginlunsar sa Lunes nga adlaw, primerong adlaw san pantrabahoan san bulan san Marso, an dagko nga adbokasiya kampanya pagpadukwag san katungod san kababayin-an dida san Women's Month, sugad man san kahaluag nga duso san kahibabroan paglikay san perwisyo san sunog dida san Fire Prevention Month. Sa bungto san Catarman, simple nga gin-abrihan an Women's Month san halipot nga programa dida san flag raising ceremony, kon diin nagin bisita si Miss Mimosa Regis, an namumuno san DTI, komo tagdara sin mensahe subay san tema Lead Like Babaylans Filipinas. Samtang sa Kapitolyo, sa pareho nga okasyon, nagin pangunahon nga bisita si Police Captain Nancia Formaran, an Chief sa Northern Samar Police Provincial Office Women and Children's Protection Desk, kon diin iya gintagan duon an klase san pamunuan san kababayin-an nga kon an babayi an nangunguna, ini mas inklusibo, pantay ngan makatawo. Kaparte san mga buruhaton san probinsya san pag-obserba san Women's Month, mao an stakeholders preparatory meeting para sa caravan para kay Juana ngan paghimuon sa Silvino Lobos, technical assistance workshop ngan culmination activity nga nakatalaan igdudumara sa Marso 26. Padayon an pakigbisog, pag-undong san kababayin-an, kay an boses, kusog ngan isog san kababayin-an padayon nga kahayag ngan giya san sosyedad, nasugad si Miss Jean Daris, an PSWDO. Sa lain nga bahin, damo liwat an ginbuhat san buhatan san Bureau of Fire Protection san pagsalin-urog san Fire Prevention Month, nakigsayo an BFP sa bug-os nga nasod san durungan nga pagpaingaw san sirena, simbolo san pagtikang san Fire Prevention Month. Gindumara an pag-atender san misa, paglunsar san programa, motorcade, hugot nga fire safety inspection sa ilarom san Oplan Ligtas nga Pamayanan, pagturun-an ngan drills dida sa mga eskwelahan ngan kabarangayan, fire squad roadshow, slogan making contest ngan Takbo Laban sa Sunog Fun Run 2026. Ini nga mga inisyatibo, nasugad Secretary man Fire Marshal Adrian Dacot, in ginhimo ngan paghihimuon para mapakusog ngan mapahaluag an kahibabroan, maundong an kapreparado ngan mapabaskog an partisipasyon san ngatanan nga sektor san komunidad, kay an pagproteher san kinabuhi ngan propiedad in diri la trabaho ngan responsibilidad san BFP, kundi sa ngatanan nga mulupyo dida san komunidad. Salamat, Miss Eileen, han report. Good morning, Eastern Visayas. Sa aton dugang pa nga kalambuan, filariasis screening pagahimuon sa Limasawa, Southern Leyte. Para sa report, ania si Javic Capiz. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Javic. Magpahigayon og nocturnal blood examination kon NBE ang Limasawa Rural Health Unit and Family Planning Center sa pakig-coordinate sa Provincial Health Services Office karong Marso 5, 2026, isip kabahin sa kampanya batok sa filariasis. Ang naasoy nga kalihukan ipahigayon sa nagkalaing barangay sa lungsod sa Limasawa, diin karong adlaw nga Miyerkules, bisitahon ang Kabulihan og Triana, Magallanes, og inagka-Huwebes ang Lugsungan, San Bernardo og San Agustin. Sumala sa mga opisyal sa RSU, an naasoy nga kalihukan kabahin sa Post-Elimination Surveillance Program sa Department of Health aron masiguro nga magpabiling filariasis free ang lungsod. Gihangyo ang mga katawhan nga 2 anyos pataas nga moapil sa naasoy nga screening aron mapadayon ang kaluwasan ug kahimsog sa komunidad. Ang filariasis usa ka sakit nga mapasa pinaagi sa lamok, ug ang sayong pag-diagnose importante aron malikayan ang seryosong komplikasyon. Balita gikan sa isla sa Limasawa, probinsya sa Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Jevic Capiz, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, daghang salamat sa imong report, Sir Jevic Capiz. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, PhilRoot Crop sa VSU nagpatuman og monitoring sa kamotihan sa Baybay City. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Nagpatuman og monitoring activity ang PhilRoot Crops sa VSU niadtong Pebrero 27 nin kasamtangang tuig sa usa ka kamotihan sa dakbayan sa Baybay, isip kabahin sa padayon nga suporta niini sa mga mag-uuma sa root crops. Gidumala ang kalihukan sa uma ni Ginang Emelita Laluna, diin gisusi sa research team ang kahimtang sa tanom nga kamote ug gihisgutan ang mga isyu nga nakaapekto sa produksyon. Ang monitoring gipangulohan ni Science Research Aide Ricardo Maranggit ug Science Research Assistant Marife Suay Baguio. Ilang gi-assess ang kondisyon sa mga tanom ug naghatag og teknikal nga rekomendasyon aron masiguro ang maayong pagtubo sa tanom ug mas taas nga ani. Sumala sa sentro, ang regular nga pagmonitor kabahin sa ilang paningkamot sa pagpalig-on sa crop management practices, pagpaayo sa produksyon, ug pagtabang sa mga mag-uuma aron mapataas ang kalidad ug kadaghanon sa ilang ani. Padayon nga nag-alagad ang PhilRoot Crops sa komunidad pinaagi sa research-based interventions nga nagtumong sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga mag-uuma ug paglig-on sa supply sa pagkaon sa rehiyon. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda, Good Morning Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita nahikay han Radyo Pilipinas Borongan, pagtukod hin MRF, problema ha basura, ngan paghag-id nga papartisiparan hin mga opisyal hit barangay ha syudad han Borongan, upod han gintratar han Liga meeting. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagdumara han ikinabulan nga Liga meeting an Liga ng mga Barangay, LNB, Borongan City Chapter nga pinangunahan ni ABC President Chin Ibarbia an ginbuhat ha Liga Building ha Barangay Campisawa, syudad han Martes, Marso 3. Hini nga LNB meeting iginsayod ni City Solid Waste Management Officer Engineer Joseph Lagdaan nga may-ada mga barangay ha syudad nga nakatalaan pagtindugan han lokal nga pamunuan hin Materials Recovery Facility, MRF. Iginpaabot liwat hin pira nga kapitan ngada CSWM officer an ginaatubang nga problema hit ira barangay kasumpay hit pagtagabasura, kun diin an ira barangay an ginhihimo nga labugan hit mga basura. Nagpasa an LNB hin resolusyon nga nagre-request hit Department of Budget and Management, DBM, Regional Office 8, nga igpailarom hin paghag-id an mga opisyal hit barangay ha syudad, kasumpay hit ginpapatuman nga Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS, ha ilarom hit bag-o nga Procurement Act, Republic Act Number 12009. Ug iginpahinumdom liwat ha mga punong barangay an pagdudumara hin Barangay Assembly Day para hit syahan nga semestre hit yana nga tuig 2026 nga pagbubuhaton hit mga adlaw hit Sabado ug Domingo. Ngan ginhisgutan pa nakatalaan nga Basic Incident Command System o BICS training nga papartisiparan hit mga opisyal hit barangay nga pagbubuhaton yana nga bulan hit Marso ngan hit bulan hit Abril. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Mga tapusan namon nga balita didi sa Calbayog, Police Regional Office 8, mas ginpahugot an kampanya kontra iba-iba nga krimen para sa bulan san Febrero 2026. Sa detalye, an report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Police Regional Office 8, mas ginpahugot an kampanya kontra iba-iba nga krimen para san bulan Pebrero 2026. Mas ginpahugot san Police Regional Office 8, PRO 8, an kampanya kontra iba-iba nga krimen sa bug-os nga rehiyon para san bulan Pebrero 2026, ilarom san pagpamuno ni Police Brigadier General Jason Capoy. Sa record san PRO 8, 380 nga wanted persons an naaresto sa 380 nga operasyon, lakip an 60 nga most wanted. Sa kampanya kontra iligal nga droga, 102 ka tawo an naaresto sa 93 nga operasyon ug nakumpiska an 250.87 ka gramo san iligal nga droga nga nagkakantidad masobra 1.7 milyones pesos. Sa anti-illegal fishing, 396 ka tawo an naaresto ug masobra 25.5 milyones pesos nga kantidad san fishing paraphernalia an nakumpiska. Samtang 38 an naaresto sa anti-illegal logging ug haros 9,000 board feet san kahoy an nasamsam. Nagbuhat liwat san 57 nga operasyon kontra illegal gambling nga nagresulta sa 147 nga pagkaaresto. Samtang 180 nga firearms ug explosives an nakumpiska sa 199 nga operasyon kontra illegal possession of firearms and explosives. Sigon kan Police Brigadier General Capoy, pagpamatuod ini nga an mga numero nga mas ginpahugot an pagpatuman san balaod ug mas ginparig-on an sumpayan san pulisya ug komunidad para mamintinar an pas y orden sa rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, ngan dida na la tutubtob an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog sa Good Morning EV. Sa ngaran san nakaupod ko sa kontrol, si Engineer Juven Cardenas, Jean Navilon nagpapasalamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ngan sa akon panamilit, sa ngaran ni PIA 8 Regional Head Rian Arinto, ini si Eileen Alasondia sa PIA Northern Samar nagpapasalamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, and dinhi sa Southern Leyte, sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Dalia Abiara Orit. Daghang salamat sa ato nga nakauban sa master control, Kuya Jun Antegra, Engineer Nuki Parado, ug nga ato nga mga interns sa Southern Leyte State University, ug inyo naman mga nga nagkontribuar sa balita. Daghang salamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, temporaryo na usab kami nga manamilit gikan sa VSU DYDC FM sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ug akong kauban si Glory Cayunda, alang niatong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. So, damo nga salamat han iyo nagin partisipasyon, Miss Micaela Gongora, han DYDC, han Visayas State University, Miss Dalia Atuil, han RP Sugod, Miss Eileen Diaz, han PIA Catarman, Northern Samar, ngan ESM Gina Vilon, han RP Calbayog. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas, Borongan, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner didi, Engineer RV De Dios, an aton news contributors, Engineer Sok Aberia, Ate Pen Pumida, ini Daisy Lalosa Bilizar. Otro nasiring maupay nga aga, ngan damo nga salamat han iyo pakig-usa, ngan tubtob nga ha buwas sa pareho nga oras ngan istasyon. Again, magandang morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Paano nga ba mag-register